Kardom kadokoi bansame nali tumben comments long lo mystery alama puthak arjuing tungdukpu mate kachini unedet ason atomo arjuing tungdukpu lasiri tum chethanam nang Telong atomo bangso Telong men lake Mary Celeste puhan lo bangso Telong long bangkep do alani tum Atlantic Ocean long dam lo aben ke ingbodet pulo api ka prek atelong dam thulo amat atelong phan mangke thek dam long lo sitame Alulang namlo madusta meabe bang kebdo alang tum hadak pen ke bang chenghut ke same non bang ke kaddu ka vista me avela hada hormu hortar ason ansame do ke cho ki jun ason ansame cheklo jon trok phan bang ke do lang mate pleng lim lang same amuni to mai konalo non pu same chini ne dat bang so to mo ile tum chethanam nang mate a hok pet ke plang tang atomulo lake ile tum chethanam Bangso Telong kikim kerang lake 1861 adingkan si Kim rang lo Spencer Island long lake Nova Scotia Canada long pulo Bangso atelong amen kibi chengke lake Amazon busi irpon lo labenge bangso Telong kipadam pen mate kevek pen bangke hala captain kachiman chengmang same so de lo phibange thilon lo Lato tukri lang api bangke aka preka Telong tumhan same tong nunder lason same dol accident mangdolo amat si unlucky ship pusi munitum bangke matha damlo mate unlucky brother ranitum same chini lo baha kelang no atelong pusi munitum same kroy damlo 1868 aninkan American atumsi bangso Telong make nam delo labing ke no an same selam pamilo labing amen same Amazon bu bang bibider si alang tum bangke Mary Celeste pusi amen irpon lo 1872 aninkan hud bangke Captain Benjamin Spooner Briggs alang li si Ehum cheman lo alang li ke 37 years lo alang li arta lo lage labing alang li mepik chiki mepik laban ke alang li arnam phan same kroyo abang pulo laban ke Monit atuman same alang li phan ma ke ning chithe pik la pulo bangso Captain Briggs bang bangso Telong ke be khud mate alang li journey ke dam hud alang li apiso phan same hala sur bang ke pono alang li apiso mel ke sara pulo laban ke asupi same do pu ning kan hini velang Sofia pu laban ke asopo same do same asopo bange dhunde det pu athe asopo bange school lokok masi dhunde det lo laben ke alang li bang hala cabin la Telong long cabin do ke do adim lo hadak same pangjang pa me pusi tokpon lo mate alang li apiso mate alang li family tum same dunji pa masi alang li la cabin long an same pangjang pa me lo 1872 anikan November 2 halabang soarni alang itum New York pen damlo Zinua pu Italia long anse alang itum ke dam jipulo labing ke alang litum 1701 an a barrels ahor ponlo 1701 an ahor a barrels alang itum ponlo bangso ahor bangke junno alang itum bangso ahor ke mate alcohol pusipulo English pen ke bangso ahor ke nani industry long ke NG pan se alang tum ponlo labang ke horse ta me alang tum kasela miji pan mate lanso se ke pa miji pan si bangso alcohol bang ke alang tum en ponlo la si industrial alcohol pusi pu ponlo sita me chopik hor Koson ma me ke cho la so teng si la so alcohol a hor sita me cholo bangso Telong long bangkep dolo Captain Benjamin Briggs alang li George Sarah laben ke asupi Sofia ningkan hini velang laben ke alang li tumlong ke doduna bang first mate do Albert Richardson laben ke inodo thulang second a mate do thulang lake Andrew Gilling benlo laben ke hadak kitun kedang bang alang li men lake Cook Edward Head benlo laben ke anut kaprek bang pli sailors atum same dolang polo alang itum ke dam cheng hud bangke botor bokan stame meo edet pulo ruini ne bangke tomon stame ke the do pulo sitame thangnat kisung alang itum long abelang pulo lapen kel hai kadau kabe alam an alang li isi logbook pudo alang li tum Koson ma experience ke do ke dam Koson mal hai kadau kabe an stame bangso a logbook mate diary long chetok pon lapti ti pulo lasi penan ke alang itum bangso diary pen stame chini dam lo lasi bangso a diary long mate bangso a logbook long last ketok like November 25 apor like 8 am alom lo hada ketok lo alang itum allocation mate alang itum bangso a logbook long ketok hud bangke alang itum bangke Azores Island along sidopulo like Santa Maria Island pen 6 miles hello lang pulo laben ke alang itum land mate long lepen tibok hello pulo sitame
bang so phi bang ke thang nat stame ke tok vedelo hala soi diary long nike ba phi December 4 1872 aning kan lo akapre ka telong bang so telong amen lake day gracia pen lo alang itum same hapuna dam lo laben ke bang so a captain bang so telong day gracia po atelong a captain amen lake David Morehouse pen lo alang lista me captain bricks pen mate hala Mary Celeste long a captain ben same jirpopo alang itum same chichini pulo alang li hala so Mary Celeste a telong mage achar ben theklong loklo amar si alang li pate boklo alang li hang lo alang itum hang lo stame thak bang vedelo a thak ben theklong lo a telong bang rimvet bivet la son mangi kalite ra son no hang lo thak the lo amar si alang li tum inut alang li tuma munit toilo Oliver Divio laben ke bahani etum phan hadak palang namlo alang tum hadak kedam ben manghuak lo the hadak munit inut nats tamia vedelo hala Mary Celeste long bang kep abang phu abang phitum bang ke avedelo sitame alang tum thekdam lo hadak kichu nason ansame dolang la pe hala so logbook stame dolang kanang ji son ansame dolablang stame hala bang ke avedelo laben ke hala so telong arum aklong 1 meter ne an bang ke lang in lum elopo sitame 1 meter an lang kang lum ke telong phan ke thang ta problem avi pusipu pon lo selang tum thekdam long lo hala lang same arlu ke che thap lo sitame keng no thetan bang ke avela sitame alang tum thekdam long lo la telong long life boat do emergency pulo tang te alang tum bang so telong so pen life boat pen alang tum kedam Egypt hano made chipajong Egypt hano hala bang so life boat bang ke avedet labing alang tum bang so telong long compass do direction kilang jipan east ma west ma north ma south ma hala bang so compass tame hengoda labin ke hora glan an same do lablang pus sitame la sirke ban aglan ne bang ke aberels ne bang ke avidet pu ahora avidet pu sipu ponno stamina tu mata ta bang so hor ke lage kijun stame jun no lage industry long kius pan si kijun pu bang ke tum pudamun e laben ke kicho kijun ason an bang ke ot e pinlang dolab lang kichu kijuna son ansame dolab lang labi ke aperi osomar la apiso aso la hai ka duka ve aperi ansame dolab ke apiso bang la saving machine matela tailor peri kiro I hala so machine same dolang plo labi ke osomar kiju jia son la hai ansame do po toy se furniture made table ponon chair ponon mege jangdim bed ponon na son kheng no thangnat same avela komani si ke tengkheng si komani pen ka che bhong ka che tengkheng la son stame avi bro la pen hadak nani munit avi dokok la stame thekdam longle mane hadak alang tumang bong ka charwo la son stame ang thega ve la pen komani ang tan ben munit kheng no tumle ke pathi damlap la son stame thangnat ang thek avi pulam lo amar si dai gracia long atelong amuni tumsi bangso atelong bhan mangke vek pon lo labenge Gibraltar puadim an bangso atelong bang pon lo Halloween lang pustame alang itum chipaduk chipalaksi hadakan pon det lo Gibraltar adim le det pen aphi inut British officer alang itum bang investigation lo ritarli pame lo komani si ke tengkheng ma mate komani si alang itum ang bong penipena lam kachi un e pensi kachedan ben sarang itum chipati clip ma lahai ka do ka ve alang itum same retarded lo labige inut lawyer do alang li men la ke Frederick Soli flat ben lo alang li bang ke suspect bang ke hala dai gracia atelong along amuni tuman bang si suspect rong lo alang itum si kewan lo amar si alang itum bang si suspect lo nang tuma bidilo la ki si suspect der alang itum aju pater topic lo la dai gracia long amuni tum bhan dai gracia long atelong amuni tum bhan stame thangnat approve stame long le der lo amar si kijutsi bang alang itum bhan kinep kang nangji kalilo alang itum bhan bang isi asabo isi anong namason si pilo athe alang itum bang swate long dam lo peke bang swate long chipaduk pik pen alang itum van lo Mary Celeste bang swate long mangke selam thupa me ma putho jor thu del lo sidame 1885 adingkan inut a captain do pu alang li chini lord si pa accident del lo hala insurance ke long ji aphan sidame hala bangke kapre galam lo bang so Mary Celeste long hala bang khe bamuni tumha mange long le da khangjang lo ate long stame long le del lo amuni stame long le del lo labinge thangnat message stame alang tum bang so puthak bang long lipin lo bang so ahok pe dalam mang chini ni dela jone moni tumbang api alom bang ke kali kalang atu mus stame mate alam same che thanam lo
alang tum cobai cokai alam samai pache thang tab tum samai dolo alang tum bang cethano hadak bang so telong kilong dam hut ke hala saan samai sodak lang kicho kijun je son an samai sodak lang bu kaning je tum samai dolo adhek tum bang ke ahir juno mate taluolong ahi itum si alang tum han ke cholap lo bu kache thana tum samai dolo taluolong ke do ahi I a monster tum si alang tum han pa vir lap lo polo samai lahai ka do ka ve alama ke like without proof lo labang ke munitum kache than tab alam lo labang ke 1884 ani kan inod a writer nali tum samai arjulong thai po author Conan Doyle po alang like Sherlock Holmes pulong a writer lo mate hala so atomu samai ke tok bang lo alang li samai bang so pu thak tok lo like je Habakkuk Jepson statement po no bang so atomu amen ke amar si bangso atomo doko jone muni tumbang mate rat tumange bangso puthak bangel anso si interest lo la bangel anso si famous that stamere tum kado ka ve same chini lo ahok pet atomo bangke kopi ma ke ahok pet atomo bangke hala so telong long dam lo stame kopi Koson ni alang tumangke Avedet lo la si breakdown a theory do lo adhek dumang pulo pirates la talu long king no muni tum alang itum si tengking si alang tum party lablo na nipon lablo plo same pirates tum asai bangke kanghu alang itum bangke kapre ka telong phan attack po tengking bola bangke hada tangka maha ke chugujun son an same pon lapo same hadak bangke la son kari dat kinang ji son an ador ki son an la bangke ki chugujun son an same rivet bivet kadok wi same do labla labangki si bangke alang litumang bong kumani bang si cipahem pu det mat munit alang litumang bong munit king no dokok mat inu bang cipahem pu det mat hadak ce teng ce chok mat alang litumang cipavir lab lupu kaning je tum semidor seme hala so theory bang seme ahok pet ke kali athe captain bricks bangke inu messen munitum seme alang liphan bangke respect pipik labangki hadak ahor gijun ben seme munitum pangcham de lapus tame kali ji athe hala so ahor alcohol ke direct jun me fit a hot bank kali labin kali pothe bangalang tum kiche chok kiche thing same hadak avi pothe bang hadak kheng no son thang sitame ave labin ke hadak avi nani nana po sabu same ave ala tum investigation pamelo labin ke la son avi same longly lang atar thui mate la lang ke chatting ting son do pro talo long hala same si theory dolo bangso pot si ala ni tum han bang ke pangjar lablo poke matha tum same dolo same atelong kelang tengben blutang de atelong bang thang na same kheng no Avedet a joini si hala so theory same confirm tekte delo la son lo bangke best explanation ma ke the alcohol fumes theory pe no hala bangke la son lo alang tum ke pon ke hor pina alcohol hala bang so hor bangke mecho detiti abe me cho joy pick amar si hala captain bang so a barrels bang so a gland ben kopini kiliga son si chini delo tahai puselang tumang kroidam lo amar si ha 9 mate sirke ban ahor a barrels bangke aro vipin side lo alang li war lap tahai lo pusiki kroidam dolo athe bangso ahorang ni mange khelan plung didi polo amar si mecho de na puge fere pose halai ka do ko bisame war lap lo polo lapen ke me jongsi cholo plotang te ingbob dak lo plotang de alang ni tum same thikli po la suppose si alang tum bangso live boat hala so atelong ben live boat do hala so live boat pen si alang tum bangke sun marsi achar si dokoklo pusiki kroidam dolo achar dokoklo sistame hala live boat pen la main atelong Mary Celeste la bangke phamri pen si kokhet do populo sitame lang ke the joni hala bangso ari seme dak pen marsi la main atelong Mary Celeste bangke nani damji lo pusipulo amar si alang tum bangke konane si alang tum bangke ingbo dead lo pusiki kroidam dolo 2006 or inuda scientist Dr. Andrea Sela palang li si experiment claim lo pulo hala so experiments ke la so telong long ko son ma hala son si selam lo same hala son me bangke ingbo plum lo son ke avi pulo same asabu bangke ingbo pusipu pulo same telong pan pahing nu phuna na jakong bangke hala so hor bangke avi pulo la so posi hala captain bricks tum same la me ki chothai lo asabu me chothai lo marsiala tum bangke telong ben ka jui lo stame api bangke tum bangso telong ben bangke chi obu mansi puthot Mary Celeste atelong long bang che dam thu ne de lo pusi pachini pono alang ya theory bang lo la bangke
Ate bangso hor pen mangke telong mangke pas seglut un bolo la penke alang ya theory pen halaso pojong silang namlo plotang te halaso telong a condition pan lang namlo plotang te isivet bolo ajale chitan sabe bangso aputha bang isi mystery son si chamande lo hok pet kopi koson ne la bange kadoko visame chini un edelo 100% mangke nani tum kopi lo ke matha nani tum comment speak tha bangso aputha talo pormu bangke kaphere meme adim iri toma sab obak kaphere pen josi pene pena iri toma action bang claim lo plutang te mate konani ke matha dam ke le pen tum akapre ka sai claim or lo plutang te iri tom kivirji a chance the pe asia sab obak mistake an sameli tum bangke talo long bangke idum kereng jifan bangke sungo non alang idum samai bangso kaphere pena joini thailo alang tum suntuglo bangso ki sun bena joini si alang tum sami ing bolap thailo Putha chetang thona item kaprek video long dome thakme